Les retraites réformes chez l'Assemblée nationale prônante par Elisabeth Borne. Maintenant, dans l'actualité de France, c'est la réforme retraite chez l'Assemblée nationale. En 10 janvier 2023, Elisabeth Borne, la première ministre, semblait s'être dirigeant toutes les réformes prenantes pour un équilibre mystérieux qui est une certitude en consultation entre les syndicats et les patronales. Toutes les réformes sont une certitude pour des exemples. D'abord, c'est entre Discours concerne juste 2 paragraphes que rencontrent quelques substances. J'ai protracté et dit les réformes passées ni encore dans ces maisons de gouvernement. Le premier paragraphe raconte les 3 piliers de réforme incluantes. Tout d'abord, nous indiquons un projet qui finance exclusivement nos retraites. Je le répète, chaque euro cotisé servira à financer nos retraites, rien d'autre. Ensuite, nous refusons d'augmenter le coût de travail et l'impôt, car nous voulons attendre le plein emploi. Enfin, et c'est un élément majeur dans un moment de certitude, nous présentons un projet qui garantit l'équilibre de notre système en 2030.